Selamat siang menjelang sore teman-teman. Saya ucapkan pada sore hari ini di hari Rabu tanggal 25 Juni tahun 2025. Pada saat ini saya hunting di Desa Dawuhan Wetan yang ada di Kecamatan Kedungbanteng, Banyumas. Dan saat ini saya akan menunggu dua momen, di mana momen pertama ada kereta api Manahan yang ditarik lokomotif CC 018346 milik Depo Jember dengan liverynya yaitu livery Red and Blue. Untuk lokomotif Red and Blue ini masih mempertahankan keunikannya yaitu menggunakan tralis pada frame samping masinis, di mana pada saat lokomotif CC 018912 serta lokomotif CC 018917 lepas tralis, serta untuk lokomotif satu lagi yaitu CC 018340 itu sudah lepas tralis, tetapi lokomotif CC 018346 milik Depo Jember ini masih mempertahankan tralisnya. Bahkan keunikan lainnya adalah adanya fog lamp di lokomotif Red and Blue ini. Momen kedua yaitu ada kereta api Serayu yang ditarik lokomotif CC 2030203 dengan livery White and Blue. Kereta api Serayu ini datang nanti malam sekitar pukul setengah 9 malam, dan nanti kita akan cegat di sekitaran X Chapel 360 Jalan Jenderal Soedirman. Kita akan tunggu momen pertama yaitu kereta api Manahan yang ditarik lokomotif CC 201 dengan livery Red and Blue yang berdinas dari Jakarta Gambir menuju ke Solo Balapan. Seperti apa video pada hari ini? Saksikan videonya dan jangan di skip. Selamat menonton.
Ya teman-teman, nantinya kita lanjutkan ke lokasi berikutnya dan ini sudah malam. Tadi sebelumnya kita hunting di Desa Dawuhan Wetan dan di situ kita merekam kereta api Manahan yang ditarik lokomotif CC 01 8346 dengan livery red and blue milik Depo Jember. Selanjutnya kita lanjutkan di XJPL 360 Jalan Jenderal Soedirman yang ada di Kelurahan Bantarsoka, Kecamatan Purwokerto Barat. Dan di sini kita akan mengincar kereta api Serayu yang ditarik lokomotif CC 03 0203 dengan liverynya yaitu white and blue yang menjadikan livery white and blue satu-satunya yang ada di Pulau Jawa. Dan nanti kita akan merekam dari kereta api Senja Utama Yogyakarta, kereta api Logawa, baru kereta api Serayu. Oke, seperti apa video yang ada di sini? Tetap saksikan video kelanjutannya di XJPL 360 Purwokerto. Ya, ternyata ada Langsiran Lokomotif. Dan ini adalah CC 018321 yang sebelumnya berdinas Kamandaka. Rupanya tidak balik dinas Joglo-Sumakerto.
kali ini ada bonusan video. Sebenarnya kemarin sudah closing ya, pada saat kereta api Jakarta sudah melintas, dan kita tambahi pagi hari ini di hari Kamis tanggal 26 Juni tahun 2025, dan pagi hari ini saya hunting untuk menunggu kereta api Logawa serta kereta api Serayu. Dan di sini saya hunting di dekatnya underpass Jalan Jenderal Soedirman, atau lebih tepatnya ini dekatnya sinyal masuk stasiun Purwokerto pihak stasiun Notok. Dan di sini saya akan menunggu kereta api Logawa yang ditarik sepertinya CC 201, dan juga kereta api Serayu yang ditarik lokomotif CC 203 dengan livery Wet and Blue. Untuk kabarnya, lokomotif CC 203 WNB ini berdinas di kereta api Logawa atau di kereta api Serayu, antara dua kereta itu ya, sehingga saya menunggu kereta api Logawa dan juga kereta api Serayu di kesempatan ini. Oke, kita tunggu kereta api Logawa serta kereta api Serayu yang melintas di dekatnya sinyal masuk stasiun Purwokerto.
Dengan melintasnya kereta api Serayu yang kita lanjutkan pada hari kedua, berarti menutup video pada hari ini, kita awali dari kemarin hari Rabu di Desa Dawuhan Wetan. Kereta pertama yang kita dapati yaitu adalah kereta api Manahan yang ditarik lokomotif CC 018346 milik Depo Jember dengan livrenya red and blue. Bahkan lokomotif ini memiliki keunikan di mana masih memiliki tralis di frame samping atau jendela masinisnya. Kemudian ada fog lamp atau lampu kabut yang dimiliki pada lokomotif ini, di mana lokomotif CC 01 red and blue lainnya yang datang di tahun 2024 ke Pulau Jawa tidak ada fog lampnya. Namun lokomotif CC 018346 ini memiliki fog lamp. Kemudian di Desa Dawuhan Wetan juga merekam kereta api Argo Semeru, Kamandaka, dan juga kereta api Sawunggalih. Berikutnya kita lanjutkan pada malam harinya di XJPL 360 Jalan Jenderal Soedirman, di mana kita merekam kereta api Senja Utama Yogyakarta yang mengalami keterlambatan kurang lebih setengah jam imbas dari kedatangan kereta api Fajar Utama Yogyakarta yang mengalami keterlambatan. Kemudian kita merekam incaran kita yaitu kereta api Serayu yang ditarik lokomotif CC 0203. Kemudian kita lanjutkan pada pagi hari ini di dekatnya sinyal masuk stasiun Purwokerto pihak stasiun Notok, dan di sini kita awali dari kereta api Logawa dan kita mendapati incaran kita yaitu kereta api Serayu pagi yang sekilas mirip kereta api Bukit Srelo ya. Karena stam formasinya hanya 6 kereta ekonomi saja dan livery lokomotifnya adalah livery white and blue. Hanya saja lokomotif ini tidak memiliki kabel MU atau multiple unit. Terima kasih teman-teman yang sudah menyaksikan dari awal hingga akhir. Jangan lupa di like, comment, share, subscribe, dan aktifkan lonceng notifikasinya. Sampai jumpa di video berikutnya. Saya pamit, bye bye.